Selamlar, saygılar herkese. Hayati amcam önceden soba zahmetinden dolayı elektrikliyle ısınıyordu. Şimdi artık pelet sobasını aldı. Kendisi yakmasını da öğrendi. Evet Hayati amca, sıcaklık nasıl? Çok güzel. Şöyle bir göstereyim. Burası bayağı bir geniş salon. Şöyle. Yapan pişman bir yapmayan da. Ve bütün kapıları da açtık. Buradan komple ısı yayılacak. Arkaya da doğru. Evet Hayat amca, başka bir şey söylemek ister misin? Yok sağ ol. Sağ ol. Oldu bakalım. Teşekkür ettim. Hayırlı olsun. Sağ ol.